Isa tõi mulle Pariisi reisilt uhke roosa vihmavarju, aga vihma ei olnud mitte kusagil. Kandsin seda igaks juhuks iga päev kaasas, et äkki hakkab ikkagi sadama. Käisin vihmavarjuga hommikuti postkastist ajalehti toomas, lõuna ja lõues mängimas ja õhtul vanaisaga rõdul tähti vaatamas. Aga vihmast polnud jälgegi. Vanaisa see muidugi ei morjendanud, sest vihmase ilmaga on ju pilved ja siis ta ei näeks tähti nii selgesti. Vanaisa, kuna seda taevast uurid, kas sa ei oska öelda, millal vihma sadama hakkab? Täna öösel küll ei hakka. Vaata, ühtegi pilve pole taevas. Nojah, aga ma olen vihmavarju iga päev kaasas kandnud, aga ikka ei saja. Ega siis ei sajagi, kui vihmavari kaasas on. Ikka siis tuleb vihm, kui vari koju on unustatud. Päriselt või? Niimoodi lihtsalt öeldakse, aga tihtilugu on see tõsi ka. Järgmisel päeval mängisin vihmavarjuga langevarju hüppeid. Ronisin laua otsa ja hüppasin ja nii mitu korda järjest. Kui ma ära tüdinesin, sidusin oma mängu karu vihmavarju külge ja lennutasin hoopis teda. Eriti vahva oli seda teise korruse aknast teha. Nädalavahetusel läksime isaga ema balletietendust vaatama. Olime parajasti kodust lahkumas, kui mulle midagi meelde tuli. Oota, isa, ma unustasin ühe asja maha. Kas sa arvad, et hakkab sadama? Ei, aga et selles kindel olla, võtan vihmavarju kaasa. Vanaisa ainult noogutas selle peale. Aga vanaisal polnud õigus. Etemise lõppedes kiises teatreesine plats mustadest vihmavarjudest, kallas nagu oavarrest ja tuul oli tõusnud. Pidin oma vihmavarjust tugevasti kinni hoidma, et tuule il seda kaasa ei viiks. Ema ja isa jagasid suurt musta vihmavarju, mille alla nad kahekesi lahedalt ära mahtusid. Kärt, tule nüüd, sa ei taha ju märjaks saada. Kiirustasid ema ja isa mind autoparkla poole. Aga ma ei saagi, mul on vihmavari.